Wow, Sinta. Wow, original. Takai. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga berkah. Amin ya rabbal alamin. Berkah barokah. Wah, ngerayen, Bos. Wah, ngerayen, Bos. Ngidam. Bar tuku HP telu jek kurang. Kemarok iki. Wong neng kota anyaran. Kota anyaran. Wow, keren. Wah, hempian iki murah banget, Lur. Hempialia. Iya, hempialia. Murah banget, bagus banget, Lur. Ini A53 5 GB memorinya 8 GB 128 Iya. Harganya cuma 8.900 kalau dirupiahkan sekitar 4 juta kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku, ini Bu Wanton. Segala vlog beli HP baru. Luar biasa. Ini lho Paniang ini. Terlalu baik HP-nya, murah-murah. Oh, cekak. Cekak ini lah. Ini lho. Celi yo, Ma. Celi yo, Ma. Satu juta kurang. Ini di setting gak, Bu? Setting langsung dieditin sama lepannya yang tweeting mah hasilnya enggak, buat apa aja boleh, buat nyanyi juga enggak apa-apa. Ini kan bisa gini, Mbak. Iya, ini mbaknya penasaran sama tongsisnya. Fokus ke sini dulu. Iya, nih. Wow, Sinta. Wow, original. Takai. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga berkah. Amin ya rabbal alamin. Berkah barokah. Wah, ngerayen, Bos. Wah, ngerayen, Bos. Ngidam. Bar tuku HP telu jek kurang. Kemarok iki. Wong neng kota anyaran. Kota anyaran. Wow, keren. Hempian iki murah banget, Lur. Hempialia. Iya, hempialia. Murah banget, bagus banget, Lur. Ini A53 5 GB memorinya 8 GB 128. Iya. Harganya cuma 8.900 kalau dirupiahkan sekitar 4 juta kurang. Kayak kita teman-teman untuk yang mau beli HP, ya. Kalau yang mau beli HP nih boleh di sini ya. Nih tokonya di sini. Di apa namanya? Di lantai bawah. Di lantai bawah ya. Di bawah tanah. Buat ngerayen, kita fokus ke sini. Eh, kameranya golek sing duwe. Eka, iki kuncine. Iya, nak dikunci. Iya, rewel dia. Dikunci ya. Kita matikan dulu. Ini gede nih, toh. Ngesum. Nak berewel, kita matikan. Aku nih. Akun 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 mu apa? Duh. Mas. Ya, akunnya Iyang Kui, Ma. Iyang Sego. Kui. Oh iya. Ini akun kui hen bo ke sou. Daya, daya. Nah, iso aja diamornya akun YouTube sing we asli. Nah, bikin ya? Aja. Bikin aja ya? Berapa ini? 8.900.
Tadi tanya di toko sebelah 9.900, beda 1.000. Sini aku. Oke. 6.000. 10. Oh, 10.000. Toko ini sudah lah.这个他手机里面先都没有安迪可雷，要贴一百块。OK啊。然后他没有这里，都要自己买。然后最重要，他也没有头，你有没有发现他很小，只有手机跟一条线。没有头。然后他也没有头，这样子。有耳机吗？他自己买。耳机有吗？耳机都没有，现在全部都没有。都没有啊。他跟 iPhone 一样，全部都不给你了。这个头，我们卖300，现在买300块。好，这个才可以用，因为你这个线是这个线，跟旧的线不一样，新的是这种的。那插这里，这个插这里，所以新的头，这是新的头，充电很快。 Dia cuma bonus ini lor, tidak bonus kepala. Jadi kepalanya harus beli sendiri. Samsung他们卖700，我们卖390，300块。然后这个我也可以，这个全部人都白色的。哦，白色的。对，这个是什么？老板娘，耳机啊？没有，充电头。哦，充电。对，我现在都要买充电头了。嗯。如果耳机这些圈跟，耳机买这个就好，随便跟耳机可以吗？都不一样吗？可以了。这个小的吧。它没有耳机洞。 它没有动了，所以要用这个。哦，这个我们本来卖190，现在买150。这个怎么弄？插进去，插这里。哦，快用个。现在没有这里了。哦，现在这个。加加充电，对不对？不能够用 Bluetooth。哦。我那个，该说，该说，karo ngecas karo iku kecuali Bluetooth。 白色的漂亮，白色没有哈，没有用过白色，这样才可以看到手机。如果你黑黑的就看不到这里了，看不到漂亮的，对的，就是让人家看到这里，一定要白白的。对。啊，这个要吗？还是要用 Bluetooth 就好了。如果家里有 Bluetooth 的，对。但是，只有一个。是是。maksudnya。 Apa namanya handset cuma satu syarat khususan toh? Ini kamu share ni the means dan tanggal hari. Oh, sir. Ini xin de yao wen. Oh. Akan nulis biodata, Lur. Aja salah jenenge. Kan tetap. Bulan depan genten aku sing tuku ya. Bismillah. Bismillah. Insyaallah. Ki nek 6 ya kaya opo kae, kaya opo. Matiin saya, Bu. Kok pindah akun kan cek anu, cek medhat ya. Mana mau pindah iki akun ekono kok akunmu bingung. Karena kan langsung diedit sangko anu, sangko edit kan ya cek mana. Deleki HP. A53 lur. Alhamdulillah rabbil alamin sudah kebeli ya. Walaupun belum dibayar. Ini bosnya lagi membantu bukakan Google-nya. Seperti itu. Ini enggak mau ting oh. Ta kan K1 si tong ge mama zuo de. Yang Cetong zeyang zi. Lopan yang bantu buka Google ya, Lur. Stabilizer. Di Shopee Taiwan ada. Bisa. Dia beli di Indo jadi. Di Indo 1 juta kembali 1.000. Tapi di Shopee ada. Kok di sini jarang. Aku juga jarang lihat sih. Ini berapa tadi? 400. Kurang sama kapan aja. Benerin HP dulu. Berarti lihat respon dia. Oke.
Nih. Mantep loh. Tuh. Cincin semua, semua tuh cincin lah. Mm-hmm. 对, 什么都进来了。好，关起来，按这里哦， 滑下来就好了。 按上面了，对对，按上面，上面现在是这样子，在这里啊。如果你要关，如果你喜欢按这里，就在这里，也可以。可是很麻烦，我觉得上面比较方便，都不用按。是啊，嗯，对呀。哎，看看，看看下来那个。哥哥呢 sudah beres ya lor, sekarang mau dipakein anti goresnya. 所以为什么大家都喜欢一直买新手机？对呀。所以每个 camera 都不一样。不一样。 Lepan yang bilang katanya ini uang hongpol. Nah, saatnya membungkus sih lor, saatnya membayar seperti itu ya lor ya. L2. Sorry, saya kasih bluetooth semua. My bluetooth flip tip. Cara mengaktifkan bluetooth. Terima kasih. Mbak, HP paling murah, Mbak, di sini, Mbak. Bisa dibandingkan. Kang Seto, so. Kang. Ini tai chang min no. Lawannya kan bosan. Ini tai chang min. Nanti dah kunci lah. Oke. Kunci lah tuh cule hong-hong de. Hong-hong de, kunci lah. Kunci lah. 谢谢了嘛，我也是开玩笑，我喜欢开玩笑。我也喜欢开玩笑。这样才正啊。老板在老板家又不能开玩笑，这个不要盒子了。对，不要盒子。好。 我拿一个袋子给你装，好，这个盒子没有了，对呀。我也装不了，哦，不用，不用，不用，装好了，对，它充满了，所以你马上可以用，我们都是充饱了，谢谢，谢谢，哦，老板娘，谢谢你哈，谢谢，谢谢，谢谢，像我们的包包也都是充。